Ka khuai bawm a chawng ka van vuah lah a rit tuk le mah hi aw, mi khi siman in ka tuahmi si le ka nenhnak ah ka hman le a bawm chawng in ka vuah ve chin la. Modern bee box taktak cun kan tuah kho lo le feet 1 square in ka tuah le a cung hi honey chamber an ti le a hluti lawnglawng chiahnak, a tang hi a fa chiahnak ti si le ka test la ka ti le mi hi mi khuai hi amah lungte i buke mi a zuangmi ka tlaih i a bawm i ka khumhmi kha si le zanlei ah 20 hrawng an um le mi hi rei lo te an lut ceh vek le ka zoh ka zoh le rin ai in an karh cak ngai. Thla 3 hrawng an si le tu hi an khat mup le a chung khi hi bantuk thlar hi nihin ah ka tuah khawh ciah le tu i cavar lei sir i hong langmi hi a cung chawng dingah ka vuah ka vuah le cakeh lei sir i ka chiahmi hong langmi te hi, mi te hi cung chawng dingah ka vuah vek le frame ka tuah le tikhan queen gate ka chiah hnuah tikhin a cung chawng ka thuah la si. A cung chawng hi chimcak bang khan honey chamber ti si le a khuaihliti lawnglawng, khuaihliti hlanghlak umnak ding mithiam ho chim dan a si le ka try ve ko hi. Ṭha tein a vuah le vuah lo hi ka zoh uluk ve ngai le cameraman ka nei lo le tihin camera hi ka tun top le tihin a thlar a khat dan hna tihin ka zoh kual ṭhan le mi khi thlar lem a si le ka vuah ka timi kha a si le ka cung chawng ah hin aw mi khi khi thlar lem te si le an zuar ve le dawr ah hin mi khi khi vuah a ṭhatnak chan pakhat cu khuai hi a thlar an tuahnak ding i hmanrua an lakmi hi an hun an khawhral dan hi a rei ve tuk le mi khi khi a safe ngai ding pakhat si. A thlar an hei tuah hnuah a hluti an hei thun dan ṭhan ding kha a si vang khan an rian kha a double tuk vang khan mi khi thlar lem kan vuah ah khin zeimaw can cu a ṭanpi hna la le a thlar an chek ra thei tuk ding kha a safe deuh la tiah a thar kha Aizawl ah ka cah le ka vuah si. Cun tikhin a chin i ummi kha ka thin le ka chem le mah cun a chin hi ka vuah la. Tlai ve chin hi ngai le tonghtham huam zong hi ngai ve le tonghtham huam hei ti ah khan va deh tuk kha cu ṭha lo le a thlar an tuah dan hna a sir zawng in an tuah ma, a thlar an tuahnak ding thing kan chiahmi hna mi khi zawng khin dik tein an chiah ma ti hna hi thla 1 hrawng hnu hna cun cek deuh ze hi a ṭhami si. Mah tikhan ka van chin le mi hi ngasa bawm chin a si le cu hnuah tal tikhin ka hei thuah hnawh le a nenh nomhnak ah a hngetnak dingah cameraman ka nei lo le tihin camera ka tun top le si ko hi duh ang hman in a lang ṭha kho lo. Siman i ka siammi aw mah khi rit ve ngai ma khin ka nenh le a tlaihnak ka tuah le ma khi siman lung khi tikhan ka tuah thlu. Zei thla lawh ve te hnga aw, thla 1, thla 1 thla 2 fel van i zoh chin sele mithiam ho chimmi hi try ve ze hi ṭha a zirmi nge nge an ti dan. Cun keimah zong in phone an ka zoh ve pah le tite khan a chawng in a vuah cang si. Bawm hi pathum ka daih le hika hi pakhat si le cun khi ka khi ka va keng huam la hoi. Aw, aw. Aw, ka khi bawm hnihnak. Sile ka hi bawm thumnak sile. Mei hi, mei ka zawn khuai tak hi cu si lo si. Bu kemi kan inn chungah ka tlaih le ka tum le ka hren le a ka ka khar khan le minute 10 hnu ka hon le tihin hawi rak sawm le a lutmi te an si. Thla thum, thla li ang cun si cang. Thla ran tuah ṭeu cang le. Cun zan ah khan buke ka van tlaih hoi le ka hin ka tein ka khumh le mah cucu nihin ah cun in tuzing ka van zoh ah khan cun pathum, pali, panga bawr vel lai kha an hong cang le hawi sawm si ka rin le kha pakhat hong chuak le cun a dang hong chuak neih ti lam aw. Tikhan an chuak le midang an hawi khan va chimh le tikhan an hong ve ze tawn si. A tirah pakhat nih cek ko mi kha hawi va sawm le tikhan pahnih hna an hong aw kha khat hong bak tikhan si le tuzing i a bawm a chin ka van hon le bangah cun panga paruk hrawng lai in rak um cang le mah kha kha si le a lut ve ngei dingah cun ka ngaih. Kha pakhat luh nih a za. Tikhan a si le pakhat lut cang le. A van cek vel le tikhan. Ke ṭhan. Kha tikhan an um, an um le hawi an sawm, an sawm le a runpi in an hong lut tawn cu ve na. Ok, aw, kha pakhat bak. Tikhan a si le pahnih an si le chungah khin an um ne ngei la. Tikhin an cek, an cek le pawng hrawng hna hi a tang hna tikhin an cek, an cek le cun tikhin an lut, a cektu hi an i chawk dih. An hong tam deuh cang. A ṭhen a chungah an lut.